Sav qaib qus na kwv tij na, lawv ib nkawg qaib qus zoo zoo nkauj lawm, ua keem na, ua keem zoo zoo kawg no kwv tij na. Tus poj no los yog poj qaib qus na, tus lau no yog lau qaib qus, ib txwm kuv tau thaij rau peb sawv daws saib saib thiab yom. Nyob zoo tag nrho kuv cov kwv tij phooj ywg nyiam qaib dib qaib qus thiab na. Hnub no kuv rov qab los thaij qaib qus rau peb saib dua na kwv tij na. Tus lau no ces cov phooj ywg pom pom ces yeej paub lawm yom, kuv kuj ib txwm thaij rau peb sawv daws tau saib saib lawm thiab yom kwv tij yom. Tus no yog qaib qus 100 percent na. Tseem niaj hnub muab khi li no na, tus no kuv twb thaij ntau zaus rau sawv daws tau saib lawm yom. Ko taw twb pib uas ntse ntse lawm na, tab sis muab khi xwb ces, muab khi tsawm lam li no xwb ces nws uas ntse sai sai na. Tus poj no los poj qaib qus thiab na kwv tij na. Nej saib, cov tw mas ntev ntev ho ceg siab ntshua li na. Coj caw kuv cov kwv tij los nrog kuv saib qaib qus ua si na. Hnub no ces kuv rov qab thaij qaib qus rau peb saib na. Tus lau no ces tej zaum uas qhib tshiab ces yog muab tso ntawm poj ces nws yeej kam ntau lawm na yom, muaj cooj ces koj muab tso hauv cooj ces nws yeej khav ntau li na. Qaib liab xwb yom, liab xwb na. Cia kom plhis tas cov plaub mos no seb uas cov ntsis tw ntawd puas daj xwb na yom. Tw mas ua ib tug li no xwb na. Yus cov qaib dib ces tw lam zoo nkauj npaum no mas ntshe tus qaib mas haib tshaj, tab sis yus cov poj ces tsis zoo nkaus poj qaib qus no yom, ces nws tseem lau tseem zoo npaum twg los daug los ces nws cov plaub thiab cov tes taw yeej yoog tab sis cov tw tej ces nws no ntau no yom. Tus no ces yeej zoo nkauj heev na, tab sis yuav tsis tso uas qaib qus ntau lawm yom, yuav tso qaib dib ntau xwb, tso qaib ncuab ntau lawm xwb ces nws thiaj li ua cov me nyuam uas zoo nkauj na. Koj rov qab tso qaib qus ntau xwb ces rov qab txuam qaib qus xwb ces nws qus qus na yom kwv tij yom. Qaib txuam no ces yug los uas coj los qua mloog xwb no kwv tij na. Ho yug los yog sim ces coj los sim ces kawg yus cov qaib uas qaib dib lawm xwb na. Qaib txuam ntau ntau tom ntawd xwb nws thiaj li uas khav qua na. Saib na, lawv ib nkawg qaib qus zoo nkauj na kwv tij na. Tus poj no ces yau zog tus lau ntawd thiab yom, tus poj no ces niam qhuav tiav poj xwb tseem me me xwb na. Tab sis muab khi hlua no xwb ces nws uas nws thiaj li tsis qus na, ho yog koj muaj tawb kaw ces koj muab tso hauv tawb ces ib phua ces nws tsis pom uas yus neeg tib neeg ces nws yuav rov qab qus qus lawm na yom. Yus siv nyob ze ze no tab sis thaum koj cev tes mus ntes kiag no ces nws muaj qhov ntshai yus thiab na yom. Nws muaj qhov ntshai yus li qhov no txob txob xoob, cov xoob ntawd ua xob xob na yom kwv tij yom. Tus lau no ces ib txwm kuv thaij uas peb saib saib tas los ntawd na yom. Nqa hwm xwb na, nqa txog tav no xwb na, twb tsis tau muab tso ib zaug li na. Muab tso hauv cooj ib zaug li na, muab khi tsawv lam li no tas li xwb na. Lawv tsaws mas lawv qaib qus no mas lawv tsis sawv ntseg li yus cov qaib uas qaib dib li na. Nej saib cov tes taw mas zoo nkaus lawv zaum mas zoo nkaus lawv nyas nyas zoo nkaus nyob tom av khaub xwb na, tshuav ya nkaus xwb. Muab hais kiag tias yog ob tug no ces yog tias nyob tom av khaub mas nws yeej ua zoo nkauj lawm thiab nws yeej khav khav lawm na. Muab piv txwv tias yam tus lau no mas uas tim nkaus xyoo ces lawv ib xyoo nkaus na, ib xyoo uas qaib nkaus na yom. Yog nyob hav zoov mas ziag no mas yeej khav qua heev thiab qua qua tas li na, tab sis muab khi li no ces nws twb tsis tau khav poj thiab na. Nws twb tsis khav poj thiab, nws tseem ua ntshai poj thiab na. Yog koj muab tso no mas nws yeej ua khav khav poj thiab nws yeej khav sib tog li lawm na, tab sis muab khi li no ces yus cov qaib dib nyob ib ncig no ces yus cov qaib dib qua qua ces nws ntshai na yom kwv tij yom. Nws ntshai ces nws yuav tsis khav qua na. Tus no ces kuj dawb ntseg thiab yom kwv tij yom, dawb ntseg tab sis dawb puas vav xwb. Peb teb chaws uas No ces yog cov dawb puv vas li no xwb ces twb tias dawb ntseg lawm na. Ho kom dawb paug li lawv sab qab teb mas tej zaum tsis dawb npaum li ntawd na. Kuv lub muaj lus ua tsaug kuv ib tsoom phooj ywg nej tseem caum kuv tub qab qus ntu zus thiab na yom. Kuv muaj lus ua tsaug kuv ib tsoom phooj ywg nej lub sij hawm los koom koom kuv thiab na.